matai manaugi oiba haksingi matangda punna khangminnasi mapuroibada chatkadaba fajaba lamchat he nupi oibising nasagi nupabu nungsiba amasung jaizoiba thabak khudingmakta magi haibi inba asina Allah amasung mahaki Rasul sallallahu alaihi wasallamna yamna harawi dunyadasu izzat amasung nungaiba fangi aduga masagi nupabu nungsidaba amasung magi haibi indaba amasung maga khatna chainaba asina Saitan bu harauhalli adugumlaba Saitan insan miyoiba ikhoigi damakti achauba afongba yeknaba amani dunyadasu chopa nangi amasung ikaiba sunangi aduga punsi awaba amu aihalli nungaiba fangde maram aduna nupada chatkadaba tangai fadaba fajaba lamchat niti niyam khardang haijari asingbi nupi singdi masidagi paralosin hoba yai ahanbada yengu matai manaugi mari asigumba achetpa mari amata leitabani haibadi masi yamna maru oiba mari amani masibu fazana zaton tauba mathau tai aduna karigumba ani asida nungsi chanaba leirabadi izzat amasung nungaiba punsi marel oigani amasung karigumba masida nungsi nadaba chanadaba wakhal tinnadaba tarabadi awaba fangi punsi nungaifam khangde aduga khangjinbiyo nasagi nupabu nungsiba khaknasu yaroi mahaki thak adugisu wakhal thamgadabani chatpa thokpa chaba thakpa amadi wa lonbana jingbada magi adab bebahar kaidanabagisu wakhal thamgadabani napuroibaduna fana yamna chamba phagi juga yamna tawbu misak ama oirabasu ani subada magi lagliba senfam income adugi matung inna khars tawgadabani ahum subada karigumba nangi apambagi ona tainaba thabak ama tawraklabasu madu khanggadabani matam pumbada haraubada phongthokgadabani mari subada matam chuppada ayamba matamda khars pangtau tawbadagisu hinggadabani manga subada aphangba kharada isagi yumni thallaga lenjangadabani tan akangba machet amata oirabasu charaga lenjagadabani taruk subada karigumba wafam ama faubada takpa ningai tawba tawroidabani taret subada kaidawnungdasu asaubada magi pendaba hongdokani nipan subada karigumba nangi wafam amada mana saukhiba tarabadi magi asauba hengatgadabwa hairoidabani mapan subada karigumba mana nangonda saukhiba tarabadi nangsu paikhat pongkhattana leiba tawganu pikchan onjana nasagi naral kokhallu nangna lalabasu landrabasu kokpinaba haijabada isagi izzatni khallu tara subada imungi potchai sing mafam chana thammu koichai chai hanba tawganu tarama thoi subada thabak ama faubada narei tawganu tarani thoi subada kaidawnungdasu chin thiba tawganu chin thibana gunasu pugani aduga thajabasu manghangani karigumba mana henjinba wa hairaklabasu tajallu khangjallu paukhum pirunu adu oirabadi ngaihakki manungda nangna uba fangani magi asauba adu hantharklaba matungda masa mathanta ikaiba phaurakani karigumba nangnasu saujalluba tarba badnam tawnaba hotnarurabadi wa amuka hena chawrakani amasung nangonda hana wa lolamba amadi nangbu nungsiramba adusu walakani adugi matungdadi khatna chainaba amadi kappa laubadagi henba kari amatasu pai leiroi nasagi nupabu khudum channaba araiba niyam asini haibadi mana haiba khudingmak illu tau haiba thabak khuding tau adu oirabadi magi thawai hakchang pumba nangini tarahumdoi subada mangonda chin kanba natraga magi mayokta thabak tauba natraga maga manadaba yade haina tauba khudam oina mana yaraga aina kari yaroi matagu hairibi khudingmak asi achauba aranba ngaktani amuktadi khanthaduna yengbiyu nakhoigi ipa adu thakta nanga manaba yagadra yaroi kaidonungdasu oi thoklaroi wafamni adu oirabadi amuk yengbiyu napuroibagi thakti nangi babadagi su helibani
अल्लाह अमदी महाकी नुंसीब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना महाकी थाक नंगी मायोक्ता वांगना थंबीरी अल्लाह की रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सना याथंगनी हाइबदी अदुगुम बिनुपी अदुगी नमाज अल्लाह न लौबीदे हाइबदी कबूल तौबीदे अदुगुम लब महाकी मपूरोइबन मंगोंद साउरिबा अदुना नुपी ओइबिसिंग करिगुम नहाकी नपूरोइब लैब तारबदी माबु इज्जत तौ निंगथौगुमना थम्मौ मान हाइब खुदिंगमक इल्लु करिगुम नपूरोइबना नंगबु याबीरबदी अल्लाह नसु याबीगदौरिबनी अमदी मसिना अल्लाह अमदी महाकी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सु हराउगदौरिबनी मतम खुदिंग द कोक त थमगदब वाफम थमोइग वा फाउनै नंगी थमोइ नुंदा नपूरोइबगी इज्जत व्यवहार नुंसी पामुब लैरबदी नपूरोइबद नंगी नुंसीब मसाना अदुम लैगनी नहाकी थमोइ नुंदा नपूरोइबगी नुंसीब अदुम थम्मो महाकी मराल असोइब कया लैरबसु महागना फत्तब थबक कया तौख्रबसु नहाकी दी नपूरोइबनी महाकी मरमद फत्तब कया नंगना खंब लैरबसु महाग नंगी पुंसीगी मरुप लोइनी खल्लग नुंसीब तोकन मरुप मपांग सिंगना लेमिन्नरिब सिंगे मवोंग मतौ कया अदुना महाकु मांगहनबिखिबनी नंगना महाकु थमोइ सेंगना नुंसीब मरमना महाकु सोइदना अफबगी माइकैद पुरपंग हमगनी पुंसीगी मयोल चुंबंग हमगनी मदुगी नेकी सवा नंगना मपुंग फाना फंगनी इंशाअल्लाह लोइनना इमुंग अदु तुंगदा इंग तपना शांति ओइना पानबा ngamgani मदुगी ओन तैनना खतना चैनबा अवाई अखुम तौनरबदी सैतान तोंगदना हेना फटलक्तबा याय युम अदु कायना तोइनबगी अकीबा लै मरम अदुना लौसिंगना समु फागदबनी अल्लाह ताला ना इखुई खुदिंग मकुसु इसकुम लब थब कया से पांथोक ngambadi पांगल पिना लोइशन